גיימער? Okay, welcome everybody, אונז האלטן דא סימן קוף צדיק ח', די ביי די מחבר, page קוף בית, אויף די לעצטע מחבר אם הם עשרה. יא? זאגט די מחבר אזוי, אם הם עשרה, אומר ברוך אלוקינו מבורך שמו תמיד לעולם ועד, דא האלט מען אינמיטן רעדן ווען איינער קומט אריין ער האט נישט געגעסן מיט זיי, און ער זעט די מענטשן בענטשן, איינער זאגט נברך שהכלנו משלו, איז געשטאנען אז ער זאגט ברוך ומבורך שמו תמיד לעולם ועד, זאגט ער ווען ס'איז דא צען מענטשן זאגט מען ברוך אלוקינו מבורך תמיד לעולם ועד. נישט אויב ער איז די צענטע, ס'איז דא צען חוץ פון אים. Right. ווייל ער איז נישט part פון nothing ווייל ער האט גארנישט געגעסן מיט זיי. ווייל אויב ער האט עפעס געגעסן קען ער שוין קען ער שוין ענטפערן מיט זיי. מ'האט געזען ביי וואסער די מחלוקת. והוא הדין אם היו שם כשגמרו מלאכול. ס'מיינט נישט דווקא ער קומט אריין ווען זיי האלטן שוין דערנאך. אפילו ווען זיי האבן געענדיגט אבער ולא אכל עמהם. ער האט נישט געגעסן מיט זיי. כך הוא עונה אחר המברך ואחר העונים. ענטפערט ער אזוי. יא? זאגט דער הייליגער משנה ברורה סעיף קטן ו', אומר ברוך אלקינו היינו ששמע למברך שאמר נברך אלקינו ער האט געהערט, ואם שמע רק לעונים ער ענטפערט נאר ער הערט נאר ווי די מענטשן זאגן ברוך, איז אומר רק אמן בלבד דעמאלס זאגט מען נאר א אמן אליין. ברכת נשיאין, שטייט דא אז ברכת נשיאין עונה ברוך אלקינו ומברך, ס'הייסט אויב ס'איז דא צען מענטשן, שמו תמיד לעולם ועד שהשמחה במעונו, ער לייגט צו שהשמחה במעונו. ואחר העונים. רוצה לומר, אף שאמר בתחילה עם המסובין ברוך ומבורך, צריך לענות לבסוף אמן, גם כן אחר העונים. דארף ער ענטפערן נאך זיי. און בעצם, ס'איז שוין, אונז האבן געלערנט דא, כ'האב נאכגעקוקט פון פריער ווען כ'האב געזען, דא שטייט אזוי, דא אין קוף צדיק בית, דארט שטייט אזוי, אז אז מען ענטפערט נישט אמן ווען מ'איז אליינס, איז דארט רעדט מען אז ער איז part פון די מענטשן וואס ענטפערן. אז ער איז פון די מענטשן וואס גייען בענטשן, אדער אפילו זיי גייען הערן בענטשן, דארט איז די דין אז מען ענטפערט נישט אמן. און דא רעדט מען אז ער בענטשט נישט מיט זיי, right? ער איז נישט part פון די זימון, דעמאלטס ענטפערט ער יא. און אזוי איז די שערי תשובה דארט מסביר די נפקא מינה פון דא און דארט. ער פרעגט פארוואס דא ענטפערט מען יא אמן און דארט נישט, נפקא מינה צו ער איז part פון די זימון צו נישט. זאגט די הייליגע מחבר, על מי מזמנין על מי אין מזמנין. דא וועט מען זען אינטערעסאנטע זאכן וועגן צו א רשע, צו מען קען מצרף זיין א רשע צו מזומן אדער נישט. השמש, די ערשטע סעיף א', השמש שאכל כזית מזמנין עליו, א שמש קען מען מצרף זיין מיט די עולם. און די חידוש איז אפילו ער זיצט נישט ביי די טיש. זאגט די משנה ברורה סעיף קטן א', מזמנין עליו, אף שלא קבע עצמו בשולחן עמהם, שאוכל מעומד ער עסט שטיידיגערהייט, וגם הולך ובא באמצע אכילתו, ער קומט און ער גייט און ער עסט, ואין לו קביעות כלל עמהם, אפילו הכי מצרף, כיוון שדרך אכילתו בכך, זו היא קביעותו. מה שאין כן באיש אחר, א אנדערע מענטש וואס קומט וואס זעצט זיך נישט מיט זיי, ווייל ער האט נישט קיין שייכות מיט די סעודה ממילא קען מען אים נישט רעכענען, כמו שכתבנו בסימן קצ ג, סעיף ב' במשנה ברורה. יעצט דא אויפן זייט דער דרשי ברענגט דא אז בזמנינו האלט די כף החיים אז מען קען נישט מיט אז א waiter וועט נישט נישט קענען מצרף זיין, ווייל דעמאלטס איז part, די waiter was part of די סעודה, ער איז געווען part צו ער האט געגעסן, ער האט געגעסן ברויט ווען ער איז אריין, ער האט אריינגעכאפט א שטיקל פלייש ווען ער איז ארויס, בקיצור, he was the whole time eating, ער איז געווען part פון די סעודה, ער האט געגעסן די סעודה. ס'איז today most time, most of the time, זיצט די waiter, ער זעצט זיך אויפן זייט נאכן סעודה אדער פארדעם. יא. בקיצור אלעס ווענדט זיך לפי המציאות. ער זאגט אז געווענליך די מציאות איז אז זיי עסן אליינס ממילא קען מען זיי נישט מצרף זיין. בקיצור זיי ברענגען דא אז רבי יעקב פישער האט געהאלטן אז ס'איז נישט קיין נפקא מינה. בקיצור ס'ווענדט זיך מער ווייניגער אין די אין די אין די מציאות וויאזוי ס'איז אויסגעשטעלט. אויב ער עסט צוזאמען מיט די סעודה איז א חלק, אויב ער עסט נאכדעם אדער פארדעם אויפן זייט עסט געבט ער זיך א עס אפ איז איז not part of די סעודה. זאגט דער הייליגע מחבר סעיף ב', כותי בזמן הזה, הרי כעובד עבודת אלילים, ואין מזמנין עליו, כותי איז א גרויסן א גרויסן שאלה אייביג געווען, בקיצור, און די גאנצע מעשה מלכים, מען פסק'נט מען נעמט אן אז א כותי הייסט א גוי. ער איז נאך אלץ א גוי. נו. איך האס די ווארט צדיקים איי האט ווייל איינע פון די זאכן וואס שבעים מצוה בני נח איז מען נישט קיין עבודה זרה. מיין אז אפילו אפילו מען דינט נישט קיין עבודה זרה. ניין, מ'גייט זעהן, מ'גייט זעהן סעיף ד' גייט מען זעהן אז דארט שטייט אז איך האב א גוי וואס דאנקט דעם אייבערשטן, האט אינזין צו דאנקען די אייבערשטער קען מען אויך נישט מצרף זיין, אין אנדערע ווערטער ער ווייסט וואס ער טוט. די כותי וואס ער וואס שטייט בזמן הזה ווייל ס'דער וואס דער וואס טיימס אין אין די כותי דער וואס אזוי מ'האט געמיינט אזוי מ'האט געמיינט אהין דער וואס ס'געווען אזוי זמנים ביז מ'האט זיי אויסגעפיגערט נאך מ'האט צום סוף האט מען זיי געטראפן מיין איך די חזל האט מען געזען מ'האט געזען נישט זיכער צו די צו די נביא אליין ברענגט צו די גמרא זאגט אז שפעטער האט מען זיי געטראפן זיי האבן געהאט א ריזיגע עבודה זרה אויף א אויף א בארג. טרעיד איז אויך כותים דאס איז א כותים אין ארץ ישראל דאס איז כת. זיי האבן היינט אויך יא. סאו ס'איז א שאלה וואס זיי זענען מען נעמט אן אויך כ'מיין זיי זאגן היינט זיי האבן אויך. הא? יא that's what they call today? יא maybe. דאס איז עפעס א כת זיי זאגן היינט זיי האבן אויך עפעס עבודה זרה. יא that's what they called יא. קיצור א צומישטע חברה דא מ'ווייסט נישט וואס זיי זענען אבער דא שטייט אז די כותים וואס איז דעמאלטס געווען איז זיכער אז זיי הייסן עובדי עבודה זרה און שמעתי די אלע כ'מיין טאקע די וואס דו זאגסט הייסן זיי אויכעט. זיי טוען זיכער זאכן וואס זיי טארן נישט טון. זאגט די הייליגע מחבר ג' עם הארץ גמור, מזמנין עליו בזמן הזה. א עם הארץ גמור איז אין היינטיגע צייטן מזמנין זיי. וואס הייסט היינטיגע צייטן? איז די משנה ברורה מסביר. הער לאמיר זען לאמיר זען די משנה ברורה מסביר. די גמרא אמרינן אפילו קרא ושנה. איינער וואס לערנט פסוקים ושנה, און ער האט געלערנט משניות ולא שימש תלמידי חכמים, דהיינו להבין טעמי המשניות, להקשות ולפרק, אין מזמנין עליו. מ'קען נישט מזמן זיין אזא איינער. פארוואס? ווייל ער איז א עם הארץ. לכן קאמר דאפילו עם הארץ גמור, שאין בו מקרא ומשנה, מזמנין עליו בזמן הזה. ס'הייסט דא רעדט מען אפילו איינער וואס איז nothing, א real nothing. וואס מיינט ער נישט משמש תלמידי חכמים? מיינט ער ער באגעגנט נישט תלמידי חכמים? דא מיינט ער מסביר דא, ס'מיינט דא אז ער איז נישט, ער האט נישט געלערנט גמרא. דעמאלטס means מ'האט געהאט משניות וואס like פסוקים, פסקי הלכות. אזוי מ'האט נישט געלערנט די גמרא האט ער נישט פארשטאנען גוט, ער קען מאכן גראבע טעותים. דאס הייסט ער האט געלערנט אביסל יא, אבער די לערנען איז געווען פארדרייט. ער האט נישט געהאט קיין גמרא. אזא איינער הייסט איינער וואס איז דעמאלטס האט מען אים נישט מקען מצרף זיין. That's it. וכן קאמר דאפילו עם הארץ גמור שאין בו איז היינטיגע צייטן פאר יא פארוואס? ווייל ער זאגט אז היינט איז אנדערש שאם היו פורשים מהם אויב וואלט זיי איך וואלט זיי געזאגט כאילו גייטס אוועק כאילו האטס נישט קיין שייכות מיט אונז וואלטן זיי אויך אוועק געגאנגען מיט די ציבור לגמרי און זיי וואלטן אנגעקומען ווי זיי וואלטן אנגעקומען אנגעקומען אין געפערליכע פלעצער מען וויל זיי מקרב זיין ממילא האט מען זיי נישט דערווייטערט פון זימון. ואם אינו מקיים מצוות התורה בדבר המפורסם בכל ישראל, ער טוט נישט עפעס וואס יעדער איינער ווייסט מען דארף טון, כגון, שאינו קורא קריאת שמע שחרית וערבית, ער זאגט נישט צוויי מאל קריאת שמע אויף יעדן טאג, איז יש שם, איז אזא איינער, למשל אדער let's say איינער וואס עסט חזיר, היינט everybody knows, אפילו די גרעסטע גוי, נישט קיין חילוק ווי ער איז, ווייסט אז א איד עסט נישט קיין חזיר, און אויב ער עסט יא, פשט אז א עכטע. עם הארץ, יא, אפיקורס אפשר, יא. איז די דין איז אז שטייט דא אז ער קען נישט, אז ער קען אים נישט מזמן זיין. יש אומרים שאף על פי כן איז מען יא מזמן אפילו אזא איינער וואס טוט א מפורסם'דיגע איסור. דעת המגן אברהם שבזה אין מזמנין עליו, א מנין, די מגן אברהם נעמט אן נישט אזוי, דבזה כיוון דכלל ישראל קורין קריאת שמע, לא חיישינן לקלקולא במה שנפריש עצמינו מיחידים שאין קורין. דער מגן אברהם נעמט אן אז אזא איינער וואס ליינט נישט קריאת שמע האט נישט מורא פאר קלקול. זעט זיך אויס ווען ווען נישט געווען הונדערט פראצענט זיכער וואס איז פשט אין דעם. צו די פשט איז, כ'מיין ער מיינט צו זאגן אזוי אז אויב א גרויס גאר א גרויס חלק פון כלל ישראל וואלט נישט וואלט נישט וואלט נישט גענומען, וואלט נישט געליינט, וואלט מען אויסגעקומען פאר א גרויסע קלקול, ווייל איך דערווייטער גאר אסאך מענטשן. אבער אויב ס'איז דא אסאך מענטשן וואס ליינען יא, האב איך נישט מורא פאר קלקול. וכן סתמו כמה אחרונים, אזוי ווי די מגן אברהם, אז איינער וואס טוט, ליינט נישט קריאת שמע, איז מען נישט מזמן, כל שכן מי שהוא רשע ועושה עבירות בפרהסיא דאין מזמנין עליו. Right. און הער, דאס איז אינטערעסאנטע ביאור הלכה, פשוט נישט לערנען די גאנצע ביאור הלכה נאר די געדאנק שבו. די ער פאנגט אן מיט א קשיא, ער פאנגט אן אז אין סעיף י א זעט מען דארט אז דווקא איינער וואס איז א מנודה, קיצור ער קומט אויס אזוי, לאמיר נישט פרעגן אריינגיין אין די גאנצע קשיות און תירוצים, ער וויל אויסקומען אזוי, ער וויל אויסקומען, למשל ביים דאווענען שטייט אז מ'קען מצרף זיין אזא איינעם, פארוואס? ווייל אז אפילו ער איז א אז ער איז נישט קיין צדיק. אפילו ער איז נישט קיין, אפילו ער איז נישט קיין צדיק, ווילאנג ס'איז דא 10 מענטשן דא, איז דער איז א מנין, ס'איז דא 10 מענטשן, דער אייבערשטער איז דא. מה שאין כן זימון, וואס איז זימון? זאגט די ביאור הלכה, זימון מיינט, איך בין, איך בין זיך מחבר מיט אים. We become close, we become one, we become one family. זאגט ער, נאנט מיט א, נאנט מיט א רשע נישט. מנין? מנין very nice. Be to become close to him, become one, דאס שוין נישט. זיי זאגן אזוי פון די פון די אהבת ישראל זאגן זיי אז מען דארף זיין גוט צו יעדעם אדער נישט מיט יעדעם. איך האב דעם means, מען דארף זיין גוט צו יעדעם but נישט יעדע רשע וואס קען influence you have to be his best friend. הא? Is he considered somebody who wouldn't necessarily look at that? מסתבר אז ס'איז נישט אנדערש ווי קריאת שמע, אזוי וואלט איך געזאגט טראכט. What do you say? איינער וואס איינער וואס לערנט לשון הרע let's say וואלט איך נישט אזוי געזאגט, יא because. יא, ס'איז נישט לכאורה נישט אנדערש ווי קריאת שמע, ס'איז א מצוה וואס יעדער איינער פארשטייט ער מוז עס טוען, יעדער נארמאלער מענטש פארשטייט ער מוז עס טוען, אויב ער טוט עס נישט איז א פראבלעם. אזוי בזמן גמרא געש אזוי איז געדין, אבער היינטיגע צייטן נישט אזוי, היינטיגע צייטן. אה, מ'דארף לערנען גמרא. אהער ווייס איך נישט. קיצור, אבער שטייט, בקיצור קומט אויס איין זאך דא, צום סוף איז אויסגעקומען איין זאך, אז איינער איז א, ער טוט א עבירה וואס איז א פרהסיה'דיגע זאך, אדער יעדער איינער פארשטייט אז מען טאר דאס נישט טון, און ער טוט עס, אבער לכאורה איז נישט קיין זאך וואס כבר דשו בה רבים, נישט אסאך מענטשן טוען, let's say like like I said, איינער טוט, איינער וואס איז, יעדער איינער רעדט לשון הרע, מען טאר נישט רעדן לשון הרע, אבער everybody does it, right? יו קענט סעי אז איינער קען עס נישט מצרף זיין, ס'דארף זיין עפעס וואס איז הייסט א שייגאץ, יא. Now, דא, ס'איז דא, אזוי למעשה היינטיגע צייטן איז דא, די בצלאל חכמה שרייבט אז אויב דער מענטש וואוינט אין א, ס'ווענדט זיך יעדע למשל א איינער וואס טוט עבירות, אויב ס'ווענדט זיך ווי ער וואוינט, אויב איינער וואוינט אין א פלאץ ווי מענטשן זענען דארט שומר תורה ומצוות, און ער איז זיך נישט מחבר מיט זיי, he doesn't go to find out what's going on over here, דעמאלטס הייסט וועט ער אויך הייסן א רשע. אויב ער וואוינט אין א פלאץ ווי ווייס איך ווי, ס'נישט דרייען זיך נישט קיין היימישע מענטשן קיין שומר תורה ומצוות, so it's clear it's not his fault, he doesn't, ער ווייסט נישט אפילו וויאזוי צו ווערן א איד, ער ווייסט נישט אפילו וואס מ'דארף טון. It could be he wrote the תשובה before there was internet, today really בעצם on the internet you can find out אלע שלעכטע זאכן אלע גוטע זאכן אויך, בעצם אויב דו ווילסט. קען זיין ס'איז אנדערש, איך ווייס נישט. What? קען זיין ער וואלט מחמיר געווען, יא. אבער בקיצור ס'איז דא, דאס איז א אלטע אלטע fight ביי אסאך מיני זאכן, רבי שלמה זלמן האט אייביג געהאלטן אז any תינוק שנשבו, any מענטש וואס איז אויפגעוואקסן א תינוק שנשבו, ער איז אויפגעוואקסן ביי מענטשן וואס איז נישט, בקיצור ס'איז not his fault, ממילא אזא איינער איז קען מען יא מזנה זיין, אבער איך מיין ער אליינס זאגט אז בעסער אויב דו קענסט זוך דיך ארויסצודרייען זאלסט נישט צוקומען, אדער וואש נישט, אדער האבן זין אים נישט זיך נישט מצרף זיין בכלל די עולם, אבער אויב יא קען מען האלט ער אז מען קען זיך מצרף זיין מיט זיי, ווייל ער איז א תינוק שנשבו. זאגט די הייליגע. מחבר סעיף ד', עובד עובד כוכבים, אין מזמנין עליו, אפילו גר שמל ולא טבל, אין מזמנין עליו. כ'מיין דארף איך מיין איך ס'א מחלוקת צו גר וואס איז ס'דארף זיין טבל איז א חלק ער מוז ער מוז זיך טובל'ן that's for sure, די שאלה איז צו די טבילה איז א חלק פון די גירות אז אן דעם ווערט ער נישט קיין איד אדער נישט. Right. ס'איז א שאלה צו קען ווערן א איד פארדעם. ער מוז זיך טובל'ן that's for sure, דאס איז קלאר. די שאלה צו פארדעם ווערט ער א איד, דא שטייט אן א טבילה איז ער נישט קיין איד. What? די מילה איז first. יא. אבל גר גמור מזמנין עליו א גר גמור ויכול לברך ברכת המזון ולומר על שהנחלת לאבותינו אז ס'איז אז די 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 וואס מ'האט געגעבן די לאנד פאר זיינע עלטערן פארוואס זאל דער געהאט א זיידע אברהם הי די זעלבע זאך שטייט ביי אזא שליח ציבור יא אז א גר קען זיין שליח ציבור אפילו ער זאגט אלקי אברהם אלקי יצחק ואלקי יעקב די זעלבע זאך ווייל ער קען זיין זיין ווייל ווייל ס'איז אברהם איז געווען אב המון גוים איז געווען זיין זיידע זאגט די הייליגע משנה ברורה ג עובד כוכבים אין עובד כוכבים אין מזמנין עליו, היינו, אפילו נתכוון לברך אלקי ישראל, אפילו האט אין זין צו דאנקען דעם אייבערשטן, קען מען נישט, ולא טבל, ער האט זיך נישט גע'טובל'ט די גר, כל זמן שלא טבל, כדין בפני, כדין בפני בית דין של שלושה, כמבואר ביורה דעה, סימן רס"ח סעיף א', מקרה לא טבל, אין מזמנין עליו, אז אויב לא טבל, דאינו גר עד שימול ויטבול, ויכול לברך. והיינו אפילו להוציא אחרים ידי חובתם ברכת המזון קען ער נישט, קען ער. לאבותינו שלאברהם ניתנה לארץ למשל לאברהם נקרא אב המון גוים. שוין let's stop over here. בעצם קען זיין we'll just come back a job פון די פון די צוויי ביאור הלכות וואס איז דא דא, נאר איך האב עס נישט, I wasn't 100% קלאר אין אפאר זאכן דארט. ווען א ווען א ווען א רשע ווען נישט. א גרויסן שכוח.